Mas. Terong lagi. Oke. Woi. Lah. Siapa ya? Halo Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Wawan di channel Arpos Fishing. Kali ini kita masih berada di Pasuruan. Hari ini kita mau ngapung bersama dengan Kapten Suteja dan juga teman-teman kita, ada yang dari Lamongan, Pasuruan dan juga Jombang. Bisa dikatakan hari ini kita tanpa persiapan, ya karena semuanya habis pulang kerja langsung cus berangkat ke Pasuruan, Mas Bro. Bagi para angler yang ingin kesini, nanti bisa langsung menghubungi Bapak Suteja. Untuk nomornya nanti saya taruh di deskripsi, Mas Bro. Santai Mas. Trek. Mana Pak? Tanggung iki Pak. Kakak duh ya Allah, lepas. Mati. Sudah balik Mas ya. Oh, Mas iki juga Mas sekarang. Ini Mas. Enggak urang. Mana pertama. Loh, ya, dot. Ini langganan laosan tok. Oh, terus Mantap. terus mulainya. Mantap. Langsung banget mau. Kumat. Apa dah ojek isu lah apa sih? Kumat wis. Ojek isu. Arek kumat tuh. Ojek isu baba. Arek wis kumat tuh. Ayo. Tadi yo. Berang mandi yo. Aduh, gak apa ting sange ku. Wes sak kilan iki.
orang koncean, Mas. Iya. Set. Cul. Kapal kan kakak ini. Cilik kok. Pas kiri jauh. Kata. Ukur lagi rek. Wah, sama. Kok ciake bolong. Oke. Ajar lagi. Mano. Are. Mano. Lele. Mana. Lele ya. Mas. Terong. Terong lagi. Oke. Wow.